Deixa eu falar com o Lothar, já vou ter Ja, takk hvað. Hefur þið sem ég að liðið allt? Bara vel, þú veist, við erum ennþá náttúrulega að slípa okkur saman, við erum búin að spila einhverjum nokkra æfingaleiki. Ég ætla að kem ágætlega seint inn í þetta bara í byrjun september og þannig að við erum svona ennþá að læra inn okkur annan og svona spila mennskan eftir því. En ég held að við getum bara að fara upp á því eftir þetta, við byrjum náttúrulega alveg bara andlausir eiginlega sko. Það var ekki fyrir bara svona endan þriðja sem við fórum að aðeins að gefa aðeins í og aðeins fara að sexa þegar hún alltaf komin helviti hátt upp. Já, sko, með að við liðið hans fimm síðust ást og þá við höfum eitthvað tilbúin hérna árum ekki segja menn. Þið voru við ekki tilbúinu kannski fyrsta leikleita en svo sýndu við gegnar og þú veitist bara að fitta vel í þetta lið. Já, ég náttúrulega að spila með, þú veist, Hjálmari, Kára og Kristóm í landsliðinu og Arnu náttúrulega líka og þú veist, við þekkjumst rosalega vel í gegnum það náttúrulega og það er náttúrulega auðvelt ef maður þekki strákana, auðvelt að komast í team chemistry og svona þannig, sko, þannig að, þú veist, já, ég ákvað að taka þessa ákvörðun svona út af fittinu og það var svona staða fyrir mig til þess að geta verið ég sjálfur og hjálpa liðinu. Og það var náttúrulega aðalástaðan okkur í valdi vals. Já, það er eitthvað sem líka svona leikmaður sem fyrir vel í kerfi hjá hann og þinn, stór, hreyfanlegur. Hvað getur sagt mér hennar nýja kanið það? Þannig að gleymdist það að kynna. Já, hann feiki sterkur, hann náttúrulega frábær á skjóta driplinu og þriggjastega. Náttúrulega, það kannski aðeins að sýna meira að fara rygginn, en hérna, leið og hann kominn inn í svona struktúrun á klúbnum og liðinu. Hann verður bara betri ef hann fer að hjálpa hvorum öðrum að finna aðra menn og þá opnast meira fyrir hann og þá verður hann bara ennþá betri. Já, það er bara flottir. Takk hérlega fyrir. Já, takk fyrir.